Владимир Михайлович Новиков күннүк урастырып, саскы көх сарсырды. Саскы көх сарсырда, сүрәк пәрминнигес, саскы күн сарсырда, сүрдәғда ичигес. Ол амма сүйрүгер, умсақ тарусталлар, ол амма үйhüгер, сөтөлү умсаллар. Күөрегей үйһеттен, салгыңа тырымныр, көстүбет үрдүктен, ырата жырылыр. Колхозтар ыһыга хотутук турбуктар, көрәхтәк сыссыга күргөмү туппуттар. Ол көстер сыһыттан тырахтар тагыста, көх ире быһыттан бир эме ол быкта. Кетири дабдахан кибирги сыгнылар, көх тәһә улатан көрүлән бардылар. Булугу сетиһен корьен теллилер, карса соқ сирттерен калырган истилер. Кара бор кырыспыт саагынан сыылынна, күлер күн чагылбыт күз дәктик сырайда. Араман салаян күндеги күлере, Аркадий батыхан агылы сүйрере. Араман тетейин бензини кутара, ырыта жерейин ыһыны тойара. Унар көх айылга, оуктан жергейде, тырымныр буолага, трактор нергейде. Саскы көх сарсырда, сүрәк бәрминнегес, саскы күн сарсырда, сүрдәғда ичигес.